Otter Studios. Sabiri, tenena mogende. Bono one, ngai bakabamura abana bare, ngai kwamboka aye naki iga. Kwamboka na Gesare, Gesare. Abwo gose nabasubati baretire, tiga banya gosibia ebinto barisiba basibie gochia. Ahaa, tata, abwo mbari manyinga aito ntibacha gokora. Tata Gesare kanga nachiche lakini ta asoke tachi. Mbari manyinga aito tata, inki bagokora iga? Ahaa. Ring'ana ri'okwana gotakeire babere ororo, ring'ana kera ororo gotakeire bakore babere ororo, ng'a netogochi gokwana tari ring'ana nke, ekiagera toete enka eye eronge yane, toigwere nabarabwo tari mang'ana agochimonya lakini oboronge bwa enka eye yaito. Bono torongerie ebinto biborete korongeigwa, tokwane nkwane gotwaga togayana, tobe enka ere entoereru. Lakini naye twatakerete bonsi aiga, buna bono okorora ng'a rero amatuko aya igaa. Chikamati babi buna oyo akwanire iga, mosubati oyo one, chikamati chikobiterana chibiteranete. Inche goteba nyoko kobarenge moyo nyoko ba ekamati yabo mbare koigwana, eki na egento omanyete bono, igo nabo ere igo ng'a ango mbabere aiga. Yaya mbora intwe twaserigwe korwa ororo, tokorara totebi togende. Twacha na Sabiri, twaserigwa na Sabiri. Inche timanyeti nonya neki bare gokwanera ororo, yaani Sabiri nere orache otebe omanyete Sabiri nachete moshene, orasange nonya nonya atigare iga aria gose Bono gotanga otinche ororo. Ee yachakire konyora. Yose nwarenge, barenge na na aunty Nyatichi, nabo barenge bonsi. Yango nwarenge. Nki oria akobuniwa? Tata ore gokwana togotiga tata kwana amang'ana aye. Mogaka oroche ere? Tasigeti mwana ominto, noigwete bono? Noche naye buna oumiete? Eh? Nyabwororo ominto gaki, nyairabu, omwana ominto, otabwati mang'ana, aye, ochake koira ng'ora ase omosubati oyo, oyo mosike. Takora gosiemia ebiara ase tata naende tata nere otorangeria, tiga tomotegerere Aye intwe. momura omonene tako- ta- takobaragia ebiara, aye batige. Aye naye omogambi iga iga bono. Amabo, omose, tune yanga akavolume ako omente asinini, okwane abanto baigwe, mpaka gochia magega aria baigwe ng'a ki ng'a omogambi ekenyoro eke. Oyo konde moyo, ekere nkomotoma naria omonyoka oyo tiramotebirie, lakini bono konde ororo ninde ororo. Omosee, yaani aye nemamba, mbinto bikogora, nkogorere nonya eturere ogotarera, lakini karabwene. Korende kabe buna omomura omonene, kabe omomura omonene, chimbu chiao chirorekane koba omomura omonene. Eeh. Kwamotebia, omogambi tari ng'a nerieta tokoegwa ng'a ng'a aye omogambi. Bono ogo ng'a omonene bosa. Yakweranire omwana ominto igo. Omanyete nanyorire ng'a ngaki chire chionsi inde buya, naria amang'ana agosareka. Naende tobeke amang'ana iga paruanja, gose orantebi nki akombuni, na ebinto akoreire iga ngokira, ntari gokwana. Banyatichi omwabo, egento bagotugwa. Ira neriogi Eh? inse, inche natebire. Ninkoigwa bobe sana. Ira neriogi inse, aba nabana bamino. Inche nataka ng'esibe iga, ndusie chibusa chia para, ngo nagenda gochia emeeting lakini, ah lakini bono nore gwantebia oyonde noyo are, arabase gonsaria omoyo naende nasabeirwe ekebicha. Ankagosaria omoyo. Omanyete omobwekaine naki otagokora Kwani anko nare naki omobe arasaria ng'are omoyo. agosaria omoyo tobwekaine naki? Anti nonye naye iga abwo torakwane aro buya. Etabi gose na eyemo. Gaki ango nagosaria omoyo bono otagoteba ng'a more emeeting ango karenge oro mboro gotanga emwageni nere. Twagenda nang'o? Kwenda aye bono ekanisa gwatiga mboro Twagenda kwana na oyondi? Mogende na anko osoro. Oo, ah, Eh, osoro gose nomogaka anko one oyo ane oragane. tari mobe igo toteba ng'a anko oyondi nomobe igo. Egesaku, egesaku neke mokorora ng'a mama omino nigo aiborete oyondi onde. Bono okwane anko bobe igo. Gose omobwekaine. Kogenda ande kwansa rero. Genda motebi. Inche kwanza omanyete namini ng'imokie ekenyoni neke kiao ng'ende mbekere eng'ombe eye yao. Kwenda ande kwansa nyigorere eround abwo nyebekere iga iga. Gose ntonarete? Ntobanarete? Omong'ina one omoke, na inwe nigo omong'ina omonene, lakini na abana bane bamo abana bane bende ande amanyinga ane. Igo bono onyigwe, inche Aya tari ngoteba. manyinga ao. Ah. Onye ndiria Oyondi, onyore chingaki chia oyondi, kare, oyondi. egento nkere igoro DNA. Nobwekaine omogaka ogo na obosio. Aande onsi tari amobweke. Kei. Ee. Oyondi. Ntomanyereti ase barwete. Omanyete mogochaka gokwana kerubo bono buna aye, omanyete tata inche nacha ntegerere. Naende onye ne ebinto bitaiyo, tata onye gwakorire gokwana nainche nimbwate amang'ana atete Tiga gokobua. mbatebi iga, etwacha aiga ase omorembe, bono aye nakoroka omomura omonene, nte omorembe enka yane iga. Omorembe oyo nkoreta. Enka yabo. Ng'aki ng'ai omanyerete ng'a tindi manyinga tata? Gose ndire manyinga ya tata? Aye ning'o? Tata ngotutura are gagokwana? Momura oye naigwete buna akwana buna esimba? Tiga Kei. tiga gotebi momura one oyondi, bana mbari kobwekana, abande bakona baise moke, abande babwekana korwa inse okoba abageni Na barume. abande babwekana ensi baruete. Eh eh, bono aba na abana bane, kwarenge oo, aba na abana bane. Lakini ase eng'encho onde omuya omose, tiga akwane eki atagete gokwana Eh, otoke. bono atari aye omonyakerogo, inche omonyene omochie gokoa ribaga. Tata. Tiga ngakwane eki atagete gokwana. Inche egento getang'ani kwanza tata, buna tore iga, oyo omosubati ominto. Kwagasoka gocha ang'e tore egento ekemo, monyigwe, soka gocha ang'e ake. Sawa, ngosuka tore Eh, mobase ko- Tata buna tore iga inche bono, egento kwanza nkorora nonya naye obwororo bwao nkogera bore nonya abanto baraise goitana omochie oyo. Bono ng'aki omonto arase kondaga agokana gatari manyinga ane koigwete, kontegererete naende ore iga iga. Bono. Igo ntagete mbasomie egento ekemo ekegusii, egento ekemo, chiera oko, chiera okomosa, tagochiera oko. Motebi, inche ngochiera onsi. Naye ogotebigu. Chiera oko, gochakera aye nakoboka omobwekano omuya. Mbora rende ntarera onsi, Ekiorokererio. barabwo bachore okomo bagochiera bachiere komosa. Eh, igo nateba iga, kera omonto ore omochie oyo iga achiere oko, achiere okomosa. Tata nakwo togochiera batebie batosike intwe na abanene gose bare. Tata inche ning'achete omorembe, naende timbwati mang'ana mange. Nyatichi ominto okaika oyo mpaka bono akona kobwena, ase eng'encho ya ya oyondi. Nkakaga gokwanera ore amang'ana ayio nakaga naro nare gochakera iga iga taiyo, lakini tiga aywo aere buna aere ekero tori konya kobeka bisiomba. Egento inche nagokoboria tata, naende nkoboria ase enkoro engiya, omanyete buna buna nde iga iga nimbwate efamiri mpaka omosubati ominto noare. Lakini bono buna otaratorokereria aseee omonto okorema omanye ng'a nkorema naiki iga gose inki, bono nkorema nsa iga kwenda karogoro iga igo goka, aba bakorema kera ase rundu rundu, oko buna ogosa ogosamora nonye na ching'ende barabwo ba otaakora nonye na rituko erimo bachire basemekire ase bakambegete obwoyo bakosingoire bwe chingoko na chiombe bachire naende batumbire ba bachaka kobeka ase eng'encho totorokereiri. Kworokia obochai. Bono tata inche nare gosaba. Onye gekonyarekana otoorokie toorokererane iga, omanye oborimo bwane ng'ai boberete, gose onye ne chinyomba obwatera, ekero ntocha konya nchi konya Omwabo ng'aki gwakwana? Ore moki. Oborimo nobwaki mogosaba? Tari angokwanera tata ngosaba oboremo bwane. Oboremo. Bono ekiagera kiakogokia ekero nogoseka abwo ninki? Oboremo. Bono oyonde ekero ngokwana oboremo nki egento kegochandera mono ekiagera nindisabeti. Oboremo, oboremo ongwaterwu, momura, manye gorengereria gose nkogwatera ande, as an adopted child gocha omotwe. Aye tata tokwana ebinto bitaiyo. Bono inki ogosapoti? Ntomaeti seino ng'ai morigi seino. Abanto aba. Buna egasi yane konya konyora Nchogotenera. Nchogotenera. You want to see fire? Eh? Omanyete gento ki ogontebia aye? Ngoja hapo. Gento ki ogontebia ng'a Yaani omomura agote? bakobwata obochai mpaka ase I insisted ng'a bono omanyete tata tingotwara amasikani iga nkirete, nkinya kerene, nere nase oboremo, nki otori gokwanera tata? Gose aye oancherete ng'a tata Gwakira omochie. buya, tori gochi gwakira buya pi chinsa Asa chinde. onki otakwanera onye oyo omokani gaki bono gose toka hapa! Tobasa kweba ombwate. Karue bana orae. Omogaka oyo. Isia, monto aminyoki na omoro, yaani akominyoki na omoro, ase bono akogokera aroche ng'a natamire. Ekero nyatichi agochia nyuma, ekosa nyatichi agenda gochia. Bono ekogokera na tata nere oitendekete iga abwo, amatere kera egento namokorere. Oyo ndamate egento ago yaani agontwera riyanga agontondorera riyanga buna omwana, kominyoka buna omwana bono ogokire. Tagocha chinguru onye gatagete. Kobaima goika ntware eplan, goika mobangere, goika mbange, monto tagokora igo buna omosikire, nonye sara naki agochi gokora. Chimbuya atache emeeting. Yaani abande goika morikerie enchera, lakini gaki, nki eke Nyasaye, nki nkobera nki okong'era amatemu iga Nyasaye, nki okong'era amatemu ndase gokora egento nonye na ekenyoro eke keng'ange. Nyasae. Nyasae otakokeyia omomura oria buna gwakeetie omoyo o Farao, timokorera egento getaratware nonya na ama nonya na amahaki aria kwabaete tweri buna ase komoa amahaki iga kera rituko. Anche chiange, anche chiange echi naende nkwana nyatichi goika yaani.